Pौराणिक Tahiti Jen Bobolistai Amoye Mesto Buji Se Swanche Purpuro Yus Okoyo Jarne Tahe Vijoto Jaras Meneye Ide Ulicha Pusto Suavi Jonat Nami Ja te Tisse Jaten Sfid Ja Ze Jestes Obok Ne Zene Podoa Seu Jatak File Ktura jest Patse na moje miasto kocham je to jeszcze sni i wisni dla nas sen miasto budzi się z nas jami marzeniami sumem ulic wołamne miasto budzi się nie jesteśmy sami daj nam dzisiaj dobry dzień wieczorem gdy już cicho zamykamy oczy wieczornie noc obejmie cię a potem tak jak zawsze, jak przed słońcem wstanie, by powitać nowy